Айык ауыл бәйгеһе ул тик айык тормышты гына пропагандалау түгел. Был конкурс нигеҙендә ауылдарыбыҙ, унда йәшәгән халык бөтә яҡлап үҙгәреш кисерә. Ауыл ерендә уҙған төрлө мәҙәни, спорт, әхлаҡи саралар һәм юлалар аша кешеләр берләшә, киләсәккә яңы юлдар аса. Республикала уҙғарылып килгән айыҡ ауыл бәйгеһендә Күгәрсен районының данын быйыл Аҙнағол ауылы халҡы яҡлап сыға. Бөгөнгө көндә ауыл ерендә күпләп төрлө ҡыҙыҡлы осрашыуҙар, мәҙәни байрамдар ойошторола. Мин Аҙнағол ауылы халҡына үҙемдең исемдән шулай итеп бик ҙур һаулыҡ теләйем бөтәһенә. Алар ошондай ваҡытта ошо айыҡ ауылда ҡатышып, районда икенсе урында алып, хәҙер бит инде республика күмәленә сыҡтык. Бөтәгә ҙур рәхмәт, кемдәр ҡатыша, кемдәр һәр ваҡыт ошо беҙҙең идеяларҙы поддерживать итә, бөтәгә ҙур рәхмәт. Ошо көндәрҙә ауыл мәҙәниәт усағында Аҙнағолдар ут күршеләре булған Көйөргәҙе районының Кинйәбай ауылынан ҡунаҡтар ҡабул итте. Улар менән берлектә урындағы халыҡ өсөн уйын, көлкө, ҡатыш, сағыу концерт күрһәтте. Йырҙар, бейеүҙәр, пантомималар һәм ҡыҙыҡлы уйындарҙан торған кисәне тамашасы яратып ҡабул итте. Бергә ҡушылып йырланы, конкурстарҙа теләп ҡатнашты, рәхмәт һүҙҙәрен йәлләмәне. Осрашыу аҙағында ут күршеләрҙе яңы асылған ауыл музейында ҡабул иттеләр. Кинйәбайҙар үҙ сиратында Аҙнағолдарға еңеү теләп бүләктәрен тапшырҙылар. Саҡырҙылар ҡунаҡҡа, беҙ килдек, бик шатбыҙ, бик матур концерт тыңланыҡ. Үҙебеҙ ҙә шунда ҡатнашҡан булдыҡ инде. Ошондай асышлары, башланышлар бик һәйбәт. Уларҙы айыҡ ауыл конкурсында еңеүләрен теләйбеҙ. Бик ҙур эш бит инде ул. Шуның өсөн уларға тик уңыштар ғына теләйбеҙ инде.